Sibuyile kwakhona ke kwisiqingatha sesithathu semidlalo apho kanye sincokola kaloku ke kwinkqubo ethi Sport Talk with Thapelo July kwinzo FM 98.3 93.8 kanti ke le nkqubo uyayifumana pha kaloku ke ku online kunzo FM official site uphinde ufumane kwakhona pha ku YouTube channel wayo ke inzo FM kanti ke kwisiqendu sanamhlanje sincokola ke kakhulu ngomcimbi ke wokuphuhliso lwabadlali abaselula kwisithili ke sase Alfred Nzo ingakho ke namhlanje silapha kwisikolo sase apha Cabazana nalapho kanye ke sincokola ke nabanye botata ophinda beyinqununu yesikolo kwiminyaka ke emininzi ngapha kwiminyaka engamashumi amabini kaloku ke ekulo ke uphuhliso lemidlalo kubantwana abaselula uMr Mnyaka mhlekazi masikubulise ke namhlanje kwisikolo sakho esithe masike size siza kuzibona sokuncokola nawe kodwa ngasiqalise nje uzibulisele kokuye kumbukeli wenzo FM. Enkosi kakhulu ke msasazi ndiyabulisa nami kuni basasazi bam bulise kwisikhululo sonke sibulise nakubaphulaphulu ke na beyond iAlfred Nzo. Abantu abaninzi bakwazi kakhulu kwezemidlalo abanye abantu bakwazi kakhulu ngokwesikolo kwinqununu njengokwesewukele unesandla esikhulu okanye esininzi kubeni ke uphuhlisa abantu ogqirha abadlali bebhola abaqeqeshi nakuwo kaloku ke kwezopolitiko bakhona abantu abaphuma esandleni sakho kodwa namhlanje size ngomcimbi uphuhliso kwezemidlalo kodwa uqala nje kwazise nabantu kubani uMr Mnyaka kubani uMaster. Enkosi ke msasazi iyachana ke into bana ubuze igama kutitshala because ke otitshala kufanelanga abantwana babazi amagama wabo ufuna babazi banguMr Mnyaka kodwa ke ngenxa yokuhlonipha isikhululo esi ndingulungisani uwise man umaster wakwaMnyaka ndizalwa pha eNkanji kutate wayethanda kakhulu isport ndilapha ke ngokomsebenzi njengoba sowutshilo njengenqununu yalapha apha Cabazana. Sithe kwezemidlalo ngabanye babantu abadlala enxaxhebe enkulu ekuphuhlisana abadlali abanye babo basadlala ukanti abanye babo bona sele beqeqesha abanye bayeka ke ibhola uqale nini le ndlela yokuphuhlisa abadlali ngokuba inxalenye kwezemidlalo? Ndiqale ukuphuhlisa abadlali uqala kwabo ukusebenza njengotitshala ndiqale pha eTabankulu isikolo esasaziwa ngoba yiTholeni High School ndiqale pha njengocoach no sport organizer wapha ndingumuntu ke vele behlele edlala isport nami ukusuka ndandizisuka kwiprimary yami eNkanji ndaye eJojo eHigh School ndaye eGhode ndabe sendisiya ke ecollege eClub Bar so zonke ke zo ndawo bendisidlala isport ndisinqance ke ekhaya because ekhaya likhaya nje lesport sonke pha ekhaya singabantu besport so ndiqale ngoko ke ukuphuhlisa kodwa ke eyona ndime enkulu endiyithathileyo ekuphuhliseni abadlali abasebancini ndiqale ngo2001 xa ndandiformishe iclub endayibiza ngami ndathi yiMaster 11 Football Club yadevelopa ke yaba yiMaster 11 Sport Club because kwaba khona nezinye icodes so ndiqale ngoko ke ukuzibona ukuthi ipassion yami nokuthanda abantwana nokuthanda ukuphuhlisa abadlali ilapha kwifootball ilapha kubantwana abancinane so ndazivulela ke club eyaqala ngoko ngababali mhlambi nanjengoko bebaninzi abantu eseleke ubaphuhlisile intoni ebalulekileyo xa ngaba ke ungumuntu ophuhlisa abadlali into ofuneka uyazile mhlambi sesiphi isikelo ofuneka usiqwalasele abantwaneni ukuze bafundise kuthiwa ke zi-basics xa ubaphuhlisa kwezemidlalo? Abantwana xa bebancinci bonke bane capability bonke they can play akufunekanga uthi xa ubona omnye odlala bhetele kunabanye ucinga abanye abakwazi udlala so funeka wazi ukuthi bonke bayalingana baxhomekeke kuwe because italent banazo baxhomekeke kuwe. Now into ke endiyenzayo mina ukuthi ndibe patient ngabo ndibafundise i-basics ndibaqale phansi ndancediswa ke nako ukuthi ndiziphucule njengocoach kube khona i-courses endizenzayo ezenza ukuthi ndazi ukuthi umntana okwi-age 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 up to 17 umele ukuthi atrainwe kanjani so bendisebenzisa ke izikills endizifumene kwi-courses njengoba ndenza i-course ndi-qualified coach ngoku ndijonge ukuba yi-instructor in no time qualified coach CAF B license so incedisile ke lonto ndakwazi ukufundisa i-basics ebantwaneni ubaqale phansi zonke i-technique ofanele ayofika at professional level as achieving wena control wena shooting wena dribbling wena
throw in wena heading skills, so zonke ezo techniques ufuneka uzenzile phaya, but befika at under 15 level then babe sebe perfectile, then you are going to produce best players out of that. Abantu abaninzi nithe xa ngcokola ke bayayazi into endiyaziyo, ikakhulukazi abantu abake basebenza nawe kakhulu. Kunento ezimbini osiloko uzigxininisa kakhulu kwi development, I discipline, uku understanda nokuba ne basics zemidlalo. Ingaba mhlambi ibaleka kangakanani kuwe lento uyigxinisa kangaka ebantwaneni into yokuba discipline njengomdlali, uphinde kwakhona ke ukwazi ukubamba lento kuthiwa basics? Basiqale kapha kwi discipline. Xa uformisha iclub, you don't do it for that particular sport. Uyenza lanto also to help abantwana kwi life skills, kwi lifestyle, kwi discipline, because abantwana xa besiswa kwi non-formal education bayoncediswa, because there's formal education at school, there's informal education at home, and there's non-formal education at club level, at the church, at whatever. So xa ubasa phaya ke ngokwinano yokongeza ukubafundisa ngobomi ukuthi babe ngabantwana abazoba balanced ebomini. So one of the key things ke it's discipline. So isport ke sihamba nayo, you must be disciplined ukuze ube professional player one day, but if you are not disciplined then awuzokwazi. So that's why ke emphasis yami will always be with discipline, because ndifuna ukwakha abantwana not only for football but only for life yabo general. So okwesibini ke ibezi basics. I know ukuthi ke asikho isport ongasidlala ungazimasterishanga i-basic techniques zeso sport. Ubonakala like for instance, if you play at 15 level, under 15, under 17, xa sokula level ungakhange uqale kwi-basics, uvela ubonakale nje ukuthi i-team yakho ingabethwa ngabantwana be-under 13, because bona they will be concentrating on i-land, i-skills, i-technique, the basics of that particular sport. So that's why I can say one with discipline and two with basics. Kule minyaka engapha kuma-20 ukulo uphuhliso lwabadlali, zeziphi challenges kwadibana nazo ngokwabadlali, ngokwabazali, kwangayo i-sport esi uphuhlisa abadlali? Yeah, zibe ninzi kakhulu ke challenges. Enye yazo kungabi namali, because xa udila nabantwana udila nesport, funeka ube nemali for i-equipment, for i-traveling, for ukutya for abantwana. So xa uwedwa ke ubetha ngepokotho lasekhaya kuba buhlungu kakhulu. That was challenge number 1. I-challenge yesibini yeyokubana abanye abazali they don't accept ukuthi abantwana babe part of the club, because abanye they don't even know ukuthi nje udlalelani, abayi-understand lento. But ke most yabo ekugqibeleni baye bayibona imithelela yokubana babe nabo, because bafike generally i-behavior yabo itshintshile nendlela yokuziphatha. I'll make an example. Abantwana abadlaliswa ndimi I encourage ukuthi bangatshayi, and loo nto iyabathelela throughout, ba-end up bebabadala bengatshayanga, because ukutshaya nako kuyayikhubaza impilo. Ukusela yenye yezinto endizenza. So bendine-challenge ke abazali ukuthi bangabavumeli abantwana ukuthi baze kwi-club, because bengayazi bayazela ntoni. So another challenge ke i-infrastructure. Njengoba ubona kule ndawo sikuyo, nditreyine lapha kodwa ndizikhupha apha izitazi. Uyabona ngosiphaya kunendonga, ingcinde, sinepali zomthi, yabona. But kwindawo ezibhetele infrastructure right, banebali right, everything, but they don't have talent. But mina ndikwindawo nje, but I've got the talent. That's why ndiproduce i-players as the best. Before ngaphambi sibe siyakeka ke kwimizuzu nje esithe sabana ukuncokola nawe, ndithanda ukujonga ngexesha esiphila kulo ngoku abantu abaninzi okanye abaqeqeshana bafundela ukuqeqesha, bafuna ukuqeqesha ku-SAB, bakhawulezile okanye baxhinile ukuqeqesha ku-ABC Motsepe League nokhula. Seleke ambalwa amathuba okanye amaxesha apho uzokubona abaqeqeshi bejonge uphuhliso ezilalini ngakumbi, kuba ngcono ke phaa ezidolophini. Zeziphi ingcebiso? Kuba kaloku apha ekukhuleni kwam kulapho kanye ubujonge kakhulu uphuhlisa abadlali basezilalini. Ngeyiphi mhlawumbi ingcebiso ongacebisa umzali, ongacebisa umntwana ekhaya, uphinde kwakhona ucebise kangabo ko ubhuti abadala okanye abaqeqeshi aba abasekuzo zemidlalo? Okokuqala xa ndinocebisa abazali ndingathi mababavumele abantwana ba-undergoe zontathu iintlobo zemfundo. Iintlobo zemfundo zintathu.
kukhona informal uyamfundisa ekhaya mos aphuma bheke esikoleni aye formal education then aphume xa iphume kufanele ecaweni ayogrunywa nasecaweni aye naseclubini so mabavumele beze sporting because ababazi ukuthi italent neziphiwo zabo sikuyiphinda so bayo try apha ndize ke ngoko coach mose South Africa kusene belief yokuba xa uvula iclub yabantu abadala because we want to play for eza tournaments zemali esingayazi le mali ba i18 emveni ba iwiniwe mhlambi ke ka coach asazi but bayayilibala into bana eyona nto ibalekileyo xa ufuna ukudlalisa thatha abancane bona uzabalungiselela ikamva xa ninothatha nina ngonobathathu ndithi ibani clubini yami ndizothi ndizonenzani isaza uyapi so masithi ke coach maye bastike kwabantwana abancane sicele ke mhlambi neziphatha amandla zikaSAFA mhlambi ne Department of Sport isiphuhlise lo coach because sine problem yokuba singabi nabo coach aba relevant for the juniors because the juniors you can't take noba ubani uthi makayo train juniors because pha kunendlela zokutrain juniors uzafika pha uthatha umuntu ozayoba gymisa abantwana abancinci abajim the only thing abayenzayo banikeza ibhola qha then ke kuba guide ngibafundise eza basics so nazi into enikazi cela na kwiSAFA yethu ukuthi asike sifane namanye amazwe sike siyihoye into ye-juniors because iyona ezasenzela ne-national team i-national team yethu ayiwini mosiyayibona ayikho kwi-CAF tournaments iphelela ku-COSAFA ayikho ku-World Cup because i-development structures zethu aziqinanga asinayo asikwazi nokulandela mhlawumbe abantwana abachongiwe from under 13 sibagcine benyuke bade bayofika i-professional level so zezo zinto ke endingazicebisa kwi-South Africa jikelele sendikiyeka nje ngoku 2022 wenza ntoni usekuze zemidlalo wenza ntoni elifeini wenza ntoni kwezemidlalo ngaphandle kwezemidlalo wenza ntoni ngoba siya kuguga age ngo so uhlala phansi kudala utisha nokutisha kudala udlalisa yes ndingaretire apha kwi-teaching ndizawuretire in no time andizuthi uba nini ngoba abantu bazandigada in no time sendizoyeka kodwa ngeke ndiyeke ekuphuhliseni abadlali it's my life commitment ukuphuhlisa abantwana because ndiyazi abantwana bahleli bekhona yenye into ezawundigcina ndingagugi ncam kuba ndisoko ndisebantwaneni so ngoku ndiqale phansi i-master 11 ibike yenyuka up to Castle July kwathi ngenxa yokungabi nazimali so sangakwazi ukuqhubeka sadropa ndaziyeka i-senior teams so I've started kwafika i-COVID yasiphumlisa for 2 years but this year I've started afresh ne-juniors zam ziyatshisa be I've got under 13 I've got under 15 I've got under 17 so ndiyanyuka nabo ke once more you will know because you're part of i-master 11 ubodlalile uyazi ukuthi mosibe ndingafuni players I just promote under 13 next year they are promoted to under 15 that year they are promoted to under 17 that year they are promoted to senior teams that's what I'm going to do now until I die ikhaphu zethu zisekhona esasizweni yazikhona kaba ndiyaba challenge abo ukuthi ezikhaphu ngoku asisazi recognize sifune ezenu zikhona ezenu zisekhona kodwa ngokusithi mabaze nezabo nabi icups msasazi I don't want ukuba ndigqibele show yakho ndingabalulanga abadlali endaba producer since I started ukuproduce abantwana ndizobalula nje ababe 2 phela then the rest abanye ndizo one oqala there was a girl yakwa Jafta uyola obedlalela i-national team banyana i-production yawo there's uluyanda wakwamhlawuli owayikuyo under 20 ye vets the then vets but waba ne problem ye injury bangakwazi ukupromotelwa to senior team so those are my 2 players endizidlayo ngayo but I can also ndifake no Thapelo July who was my striker naye it's just that ke zange benayo opportunity because ebholeni don't think abantu abadlala professional it's because bakwazi ukudlala bonke yes it's just because bafumana opportunities sinabantu abalapha abangayifumananga opportunity who can also would have played kwi-professional level itsho kanjalo ke producer bam ndifuna ukwengeza kulento kayithethayo ba nami ndibalile mhlambi ke abanye abantu abakoyazi the i-basics
netalent phofu ayivezayo kuma I think into yandihambisa ke ngaphandle kwelakhe ngezange ndibe nayo for first day yam eVarsity usu ndafinda ba ku first team atho 4000 yabadlali bebekhona eVarsity but abantu babepika ukwenza isenior team yabadlali abayi25 ndandiyiphathi and ngaphezulu koko ndandikuba khona kwi first level sometimes xhomekeka ke usuku olo ke la khona ngeze izinto endifuna ndizibulele kuwe nakwabanye abantu kokubana baqhubeleke bayiphambi ngakumbi abafana abaselula ngoba ke inhlahla sifana mphulaphule ke ngolohlobo ke sibamba kanjalo ke udlalo ndlebe lethu ke sinalo ke kusuka namhlanje Sport Talk with Thapelo July namhlanje sesikoleni sase apha Cabazana sincokola ke nenqununu aphinde bengumqeqeshi ingakumbi ke kuphuhliso labantwana kabaselula njengoko ke isiqendu sethu ke sa le iveki sigxininise kakhulu ke kuphuhliseni kabadlali ke abaselula sithi ke masibulele ke coach sibulele ke nqununu sithi ke seyo retire kakuhle ke apha esikoleni sesophinde sidibana khona ke nezemidlalo ngoba ke uyanazo engcwabeni zona njengesewuthethile siphinde ke sibone kwakhona pha ke kwiveki ke ezayo kodwa ke isiqendu esilande layo sincokola kwakhona ke no president wakwaSAFA esithili sase Alfred Nzo Mr Nconjane ngakalo ke uphuhliso ndiyabulela mthatha mandivalelise nami ndiyabulela kakhulu nami ngethuba eninike lona ndikwazi ukuthetha ndibonise igalelo lami endibe nalo kwisport ndiyabulela kakhulu njengoba benjilo this is my life commitment into yokuphuhlisa abantwana I've talked to God ukuthi andinike a chance once more ndikwazi ukunanza andikakazi ukukhawuleza ndibhubhe because I've got irresponsibility yokugrupa abantwana bale area ndiyabulela enkosi siyabulela Wasiphinde sibuye kwakhona ke kumphulaphule ke ekhaya kwi-Alfred Nzo FM kanti ke lena ke ngumabona kude ke sinawo pha ke kunzo FM official site nakuyo pha kona ku-YouTube channel wenzo FM le inkqubo kaloku Sport Talk with Thapelo July kanti ke sijonga kakhulu ke ncakasana kule inkqubo imixholo yonke ke edibanisene okwenzeka ke kwisithili sase Alfred Nzo iphondo lempuma koloni apho kanye sicacisela kaloku nakwezinye ke eminye imixholo enzekayo kwizithili ke ezisinqongileyo kakhona igama lami ndingithapelo July namhlanje sinendwendwe lethu kaleso ncokola nalo konguye ke upresident wakwaSAFA kwisithili ke sase Alfred Nzo Mr Andile Nconjane mhlekazi masikubulise nje kwakhona ke inkqubo namhlanje uzibulise nje kuqala ke kumbukeli phake ekhaya ndiyabulela Thapelo ndibulisa kubabukeli be Alfred Nzo igama lami njengoba sowuthilo nguAndile wakwaNconjana upresident weSAFA Alfred Nzo namhlanje press sincokola kakhulu ngomcimbi wokuphuhliso kwezemidlalo andifuna ukuthi kwibhola mhlambi ke omnye umuntu obona ke sibeke ibhola apha kuba izezemidlalo nakaloku kodwa ke ndifuna sijonga kakhulu ke ncakasana kuphuhliso kwezemidlalo ngokubanze kwisithili sase Alfred Nzo sisenza nje ukuba sibona kakhulu pha ke ezindabeni kumakhasi onxibelelwano kuvuyiswana kaloku nosompempe ke abangamanina abazoya kuqeqesho apho bezokuthi babe sethubeni lokubana ke sibabone pha kwiGlad napha kuPSL ingaba mhlambi kuzothi ga ngoku nunguSAFA niqhuba kanjani kwinto nophuhliso uSAFA eyona core business yakhe kwifootball i-development so lonke ixesha ke xa sivuka sisithi siyacinga ngento enoSAFA sicinga ngayo into ye-development uyawukhumbula into yoba zininzi izinto esesizenzile ezi-developmental kwifootball yase Alfred Nzo in particular kodwa besilekha kakhulu kwelicala le-referees to an extent apho uSAFA upresident Danny Jordan wade wandifowunela wathi uzenzile zonke izinto kodwa kwelicala lo-referee andiboni kakuhle ndothuka ke uba uyayinothisa loo nto so ndafaka ke pressure apha kwi-REC uba masike siyijonge lento bendicinga ba ke sizawuqala ngorefli abangabafana but ke to me iyandivuyisa uba siqale ngaba bangamanina because i-football yamanina kuye kube ngathi ayihoywanga ezindaweni thina ke siyibona ikhula kakhulu kwesisithili iyasivuyisa ke because bekuye kwakhe kwaqala kwangathi kwaapprove igama lomntwana omnye oyi-1 then sabe sinabanye sibabonayo ba noko bane-potential yoba bangangena kula level so ndihlele apha nje seyibuyile i-approval yalo magama amabini so sino-refli ke ngoku abathathu abaya
ku national panel. Uthethe kakhulu ke ePrez ngento ekujongwe kuwe njengoxinzelelo into ethi funeka kuphuhlisiwe kwisithili sase Alfred Nzo kwaye ke bujonga into okwenzoqala ngamadoda kodwa kwaqala kakhulu ke ngamanina. Ingaba mhlawumbi isikhona mhlawumbi isikolo okanye ke into enibhale phansi ningusafa into ethini ifuna ukujonga kwezidolophu zethu zinhlana phe Alfred Nzo, iMatatele, iBizana, iMount Elif, amaXesibe, intabankulu namanfre into ethi nizawuqinisekisa into okubana zonke izidolophu ke ziyaphuhla kwaSompempe. Usafa uno Vision 2022. Vision 2022 unational. Then i-national office ayizuphumize apha koMatatiyela nakontabankulu nakoMzimvubu nakoMbizana ukuzodevelop. That Vision 2022 ube wayecreateelwa uba thina si-implement as regions because sithe sihleli apha ezantsi ebantwini. Injongo ke yethu andizuthi sibhale into because uVision 2022 covers everybody. Unobusuka kwesiphini isithili kwezi zithili zase-Alfred Nzo. So injongo ke thina yethu yeyoba zonke ezindawo kungabikho ndawo ishiyeleleka ngasemva siphusha lo Vision 2022 because noba senze iphina into uba i-course ye-referring sicela amagama ngokulinganayo kwezi LFAs zoyi-4 uba ye-coaches sicela amagama ngokulinganayo kwezi LFAs if zi-administrators everything okanye every training esiyenzayo senza sure i-distribution is equal ngokwezi LFAs zethu ziyi-4. So ndizama ukuthi ke yona ingingqi leyo yethu and asinandawo sirhalela into yoba ingashiyekela ngasemva. Ukukhumbuza nje nento ekandenza kumdla ke Press ukubalisela nje ukuba ndiya emabaleni kakhulu kuxa apho bendibona kakhulu amanina amabini encedisa uSompempe ungubanele kwabhace namntova onokoseke namava kakhulu ke kusengatheni imidlalo xa ndibona ukifuhlwayisi nonguye ke ebenguyincedisa ngapha nomncedisi wakhe kwidabi lase Alfred Nzo kumidlalo kaABC Mutsepeliki. Lonto le yandenzisa umdla kwinto ebonakalisayo into kubana ke iyakhula nokunani ningusafa ukubathemba into ethi siyabonyula into kubana bosingathi imidlalo yedabi kodwa ingaba mhlambi kukho into ezifikile ofisini mhlambi ezikhalazisayo ngabo okanye bonke abantu njengam bayaqhwabela izandla esisibindeni nabanaso ukuba khetha into bana basingathi imidlalo le. Thapelo into endiyiqapheleyo always xa kukhona i-officials eziphethe umdlalo phaya kube khona nowesifazana asikaze sifumane isikhalazo esiyanga kulo wesifazana. Uyawufumanisa uba naxa kukhona into efuna uba sisikhalazo iya ngapha ngakulo wesilisa abanye ngasendodeni ikuxeleleke into yoba yiyo le nto bazokhula ngokukhawuleza because bona babonakalisa uba bazimisele and bayinxanelwe le nto bayenzayo. Indaba ke ezimnandi ke ezo ngokubaleka kancinci kwaSompempe abangamanina kungelonye lamaphuhliso phofu ngokuqaphela kwam President qaphela into yokuba amaqela ayanda kwisithili esase Alfred Nzo kaABC Mutsepeliki. Ndiyacela into kubana ke yenye ke yezinto ozijonge kakhulu sebanisa amaqesho opromotileyo kubangene kwaABC Mutsepeliki esuka ku-SAB eyapha kwi-playoffs ke ukuhlukana ke pha ku-national. Ndifuna ukujonga into kubana ingaba wena uziva kanjani xa ngoku emahlanu kwisizini elandelayo angaba amathandathu ngokubala iSibiya All Stars esesizokuzenza entabankulu kwisizini elandelayo. Sendiqalisile ke mina ukuthi ayi6 Thapelo wena usandixelela ngesizini ezayo mina sendiqalisile because iSibiya All Stars asizude singabiso sasentabankulu sisesasentabankulu leyo yona into icacile but ke zizinto nje zoba ibhola ngoku inemithetho elawulwa ngayo. Akukho nto itheni kule nto basibe asidlalela intabankulu ngaphandle kwalonto kodwa next season sizodlalela intabankulu. Sibambe umoya ke mandiyithethe because kuyabonakala uba
iFC Siyanda yethu yalapha eMzimvubu ikwindawo nokwenganhlanga, but sibambe umoya sinethemba kananjalo into yoba noko izawuphuma kulaa ndawo. Iyabonakalisa uba apha ekugqibeleni noko ikhona imizamo eyenzayo, because asirhaleli ibe sehla le namba. If sina 6 singaske sithi uba sipromotile kwi-playoffs sibe na-7, kuthethwa ngento yoba sina 7 Alfred Nzo ku-ABC Motsepe League. Indaba ke ezimnandi ke ezo nokukhumbuza kwakhona ke into echaphazelayo ke uPrez Mphulaphula ukuba iFC Siyanda ayikho kwindawo entle nangona isekhona imidlalo nethuba lokubana ke bangakwazi ukubaleka apho. Kwaye ke kwakhona ndithi ke Prez mhlambe angaba yi6 ukuba sisenethuba lokuba singaya kwiGlad Africa kuba kaloku iqala esinekani neqala leSP ngamaqela awo asethuba into okubana ke angaya kwi-decider akwazi into okubana aye kwi-playoffs ku-national mhlambe sobona kwiGlad Africa kwinto ethi singaba yi5 plus kwiGlad Africa. Kodwa ke ukukhangela kwento ethi ingaba mhlambi ningusafa ikhona mhlambi indlela ubudlelwane ninawo nalamaqela kwinto ethi makaphuhlisa abadlali besithili. Uyokhumbula into okubana ke kwamkelekile kwaye ke nathi samkele into ethi kukhona ubabamba okhangela enye italente labadlali kwamanye amaphondo kodwa mabaqale apha ekhaya kwisithili saseAlfred Nzo. Maniqale kulento neSpiye neSinenkani. iSpiyes sona sesicacile uba sizawudlala njengoba singu1 kwi-stream saso. Xa unokubala akekho umuntu ongaba safika kuso. Yes. Then xa siza kwiSinenkani, iSinenkani lately andazi noba yilento yeNetbank na sidlalayo. Lately asiqhubi kahle, kune-draws ezimbini endizibonileyo uba zisibeka kwimeko engekho ntle. I-draw ebesiyidlala neThoyando apha eMount Elif, ne-draw esiyidlale last Saturday apha eMount Elif namampondo aseLusikisiki. Kum ke eyona nto ibiphambili kum, because noba kuye bani kwi-playoffs kwapromothwa bani kulama team oyi-6, kum kupromothwe iteam yam. Yes. Into ebiphambili ke nebizondenza ndibe sure uba nakanjani siyapromote kukuba kudlale iSinenkani neSPS. Now ibonakala ngoku ngathi kuzawudlala iSPS neBCM. Into leyo ke ngoku exhomekeke uba igame idlalwe njani, kwawina bani. Then if ke ngoku wine iSPS siqale sithi siyiAlfred Nzo, hayi ke sine chance ke ngoku yopromote. Coming to lento yo developer okanye yokujonga yoconsiderisha iplayers ezilapha within a region, yinjongo enkulu leyo esinayo. Yiyo lento siye sa develop coach. Uqala kwalento ayivelanga iqale sesinalama team. Siqale kuqala sawu develop coach. Sane partnership ebesiyenza no Department of Sport. Sine tournaments ebesizidlala ze under 13. Though ke ndingazi noba iCovid inesiphazamiselekileyo ngoba kumile ngoku. Now xa udevelop coach wenzela into yoba abantwana aba bancinci bafumane i-basics ezi-right, ngoba i-football ayiyo laa nto sasiyidlala. You know, umuntu odlale nje engacoachwa ngumuntu oright, uyufumanisa uba kwi-football une-skill lo muntu, uphiwe, une-talent, but kulekhisha nje i-basics. Kanti xa becoachwe ngoocoach abatreyiniweyo, abafundisiweyo kwa besekwi-level besebancinci, abo bantwana abo bathi xa sebefika kule level ko-18 years 19 years, because eyona nto siyiphushayo ngoba asike sileqe le nto yenzeka ko-Europe. Ko-Europe uzobona uMbappe bangena beno-17 years kwi-national squad. Then yintoni le ingenzeki kuthi apha eSouth Africa? That's why ke ngusithi no, ifocus ke siyiqala le project phaa ko-under 13. Siqiniseke uba bacoachwa ngoocoach abaright abafundileyo. Siphinde singalibali elicala le-administration. Libaluleke nelicala le-refereeing, because ento zihamba zonke, awukwazi ushiya enye ngasemva. For amatimu wethu ke ngoku la ku-ABC Motsepe ukuza kwazi ukujonga apha within the region, athathe i-players ezininzi,
kufuneka siziqale phaa kula level yo under 13 ukwenza uba zithi zifika ko 17 18 then babe sebene pool nje enhle ye players abanokuyifumana so sobe sikubambile ke ngokumxholo ngolohlo. Yes, ngaphambi kobane ke ndikukhulule ke press okanye siqukumbele ke koludlwana ndlebe oluke sinalo. Ndifuna sigqithe ngomzuzu nje ngemizuzu emibini ngenxa yexesha kwinto ethi nenzela uba ke nempendulo yakho ke press ukwazi ukuyishwankathela kulomizuzu into ethi iba inqalabo kuthi na njengoba sibone sinenkani sidlala kwi-Nedbank Cup but kubona kunyanzela ukuba siphume kwisithili sodlala kwezinye izithili ngenxa ngabikho kwebala. Ngaba mhlambi zikhona intlanganiso okanye ke amaplan enwenzayo ngokomasipala ngokusebenzisana wonke umuntu onenxaxheba ngayidlala kubeni sibe nabantu nobalinye lezokwazi into kubana nayiphi na imidlalo ibe lapha kwisithili sase Alfred Nzo. You know imeko yomasipala bethu mandiqale ngokubathethelela. Omasipala bethu babethwa imodel karhulumente abangayo imali. Urhulumente xa esabe imali ujonga ukuthi umasipala ugenerate revenue engakanani. Then ubugenerate revenue enkulu ube sewunikwe imali enkulu. Then lo ungakwazi ugenerate revenue anikwe imali encinci. Isibeke ke ngoku kwimeko yoba abamasipala babe ne-backlog enkulu. Sithi xa sithetha ngamabala kube ngathi sithetha ngento nje sibe thina sithetha ngento sibona. Coming to umbuzo kuba mna as a person ndiba engagile omasipala abaninzi ngalento inamabala futhi almost all of them bazamile ukwenza though izstandards zingakhange zide zibe zifika kwezi besizi-expectile uyabona. Ngoku into esishiyekileyo komasipala ke ngokuba siphinde sihlale nabo phansi sithi okay niyabona mos ayiyo le nto benicinga uba nenza yona nazi izinto ezifuna ukulungiswa apho ukwenzela ube libala noko singathi xa sineteam epromothwayo sizibone kusenzeka le nto yayenzeke kwiBizana Phondo Chiefs iyodlala kwenye iprovince okanye ihambe iyodlala koMonti. So yiloo nto ke ngoku ekufanele uba siyayenza iBizana ibala lakhona I'm sure seliku mhlambi 75 to 80% uba ligqitywe. Entabankulu lagqitywa lanikezelwa. Though uyubone ke xa sowusondela nge-technical eye ubone uba noko zikhona izinto ezincinci ezizitouch-ups ezifuna ukwenziwa litsho libe right. Emzimvubu eManfre lenziwe. Nalo ke ngelishwa kandikade ndiyongena ndigqibelele senziwe ukungena. Nalo ke ndiyeva kukhona izikhalo uba nokwaliyo le nto abantu bebeyi-expectile. Imatatiyeli nalo masiyincome limaintaina kakuhle. I-one into imatatiyeli efanele i-improve. Ifanele i-improve into ye-dressing rooms, i-improve you know uba ne-grandstand ebaleni where uzoba nendawo eye-VIPs ube ne-tunnel, i-dressing rooms zibe phansi kwe-grandstand, zonke ezo zinto zizinto ekufuneka beze-improvile. And xa ndijonga elicala yonke le nto fanele bibe kulo ispace banalo sokuimprove. It's a matter of uba ke ngoku umuntu asuke ayohlala nomeya wasematatiyela amxelele uba hey nantsi ingxaki khawuzame because yonke enye into phaa ematatiyela seyikhona seyiright. President masibulele ngokuza xa sihlaba ikhwele siceba ukubana nodlono ndlebe nawe kwinkqubo uSport Talk into kubana ukuze ukusicacisela ingakumbi kwimicimbi efana ke nophuhliso kwimidlalo yonke ke kwithili sase Alfred Nzo. Nkosi kakhulu. Kubulela mna kuwe kuqala ndibulele ke nakubabukeli into thusile into yoba iAlfred Nzo iyakhula ngohlo loba seyinayo neTV. Ningabe sabuya umva ke into zakuthi sinithembile ezi games ufuneka zikhavarishwe nini singenzi into apha sibukelane sodwa apha funeka nizikhavarishe zikwazi ubukelwa zizo attracta abantu from all angles baze Alfred Nzo. Enkosi.
kanti ke kufela ke kanye ke kupheleni kodlwano ndlebe esinalo kalunye naye ke upresident okaSAFA kwisithili sase Alfred Nzo umhlakazi uMr Andile Ngconjane. Lonto leyo ke ithi masibambe kanjalo ke udlwano ndlebe yethu lamhlanje kokuyena inkqubo ke uSport Talk naye ke uThapelo kaJuly Inzo FM ku 98.3 komaza umoya na ku 93.8 napha ke kwi app yethu siyafumaneka apho ke ku radio app yalapha ke kwinzo FM Nzo FM official site na kuyepha kona kunzo FM YouTube channel. Danko.